Nyob zoo na, tam sim no los txog ntawm cov nkoj no lawm na. Tam sim no los txog ntawm cov nkoj no lawm. Lub sij hawm no tab tom caij nkoj los txog cov nkoj no, lawv tseem tab tom caij nkoj mus ua si thiab. Yog muaj nyiaj mas yuav cov nkoj loj loj no. Cov no ntshe ib lub ntshe plaub tsib caug phav yom. Txog puas txhiab nyiaj yom. Tam sim no ces sab ces nws tuam nws xwb tam sim no na. Tam sim no ces sab ces nws tuam nws xwb tsis tuam li. Nws tuam nws cia li mus zaum twj ywm xwb. Ua tau zoo tas siab li. Yog zoo li no mas kawg mus yuav xwb lauj, yuav ib lub los caij xwb lauj, zaum twj ywm no nws tuam nws xwb ne. Nws tuam nws ces cia mus xwb tiag. Tej ko taw no nyob ko taw dawb ko taw do no xwb tiag. Tam tseeb lauj. Nej nyuam qhuav sawv los yog cas, nej sim saib seb. Tej no yog nkoj. Tej no yog nkoj. Peb tab tom nuv ntses los txog ntawm lawv cov nkoj lawm na. Los txog lawv cov nkoj no lawm. Peb yuav mus lawm tom cov nkoj tom no, puag tom tus choj tod lawm. Yuav mus lawm puag tom tus choj na. Ces los tsev lauj, tsis tau ntses ces los tsev lauj, ua si hnub zoo siab dhau lauj. Tsis tau li, tsis tau ib tug ntses li. Ntses nyob ntses coob kawg thiab tab sis mas yus yuav nuv tus yus xav tau xwb ne. Yus tsis yog lam tau lam tuaj nuv kom tas tej ntses hauv no ne. Yus xav tau tus twg ces tuaj nrhiav kom tau tus ntawd, tsis tau ces rov qab los tsev lwm zaus mam mus dua no xwb ne. Nej sim saib tej os dej no, os noj ntses no ncaj mus ntawm tej no pawg lug tej no ne. Teb chaws no mas lawv tsis pub tua os, lawv tsis pub tua tej os tej tsiaj no li os. Os dej coob coob, kuv tsis tau thaij nej saib xwb. Hnub tseem ci ci, hnub tseem ci ci lawm chim no. Tab sis los tsev, tsis mag ntses ces los tsev lauj. Tsib yim, ib lub nkoj lem sab nraud. Seb tso ntsis no rau nej saib xwb. Nej cov nyob ze thaj les, nyob ze dej hiav txwv mas tej zaum nej pom thiab. Ho peb cov tsis nyob ze dej hiav txwv ntev ntev tau tuaj pom ib zaug li no xwb mas zoo siab kawg, tuaj pom tej chaw zoo no zoo siab kawg li os. Cov no lawv tej nkoj xwb, yus tsis tau caij tau saib xwb los yeej zoo siab kawg thiab. Thaj tsam tim no ces tim cov nkoj no na ces yog lawv muag kab pus na. Lawv muag roob ris khauj khaum na, roob ris loj loj, cov roob ris thaj les, roob ris loj loj, roob ris dawb na. Thiab lawv muag oyster, cov qwj oyster. Ces yog koj noj ces koj mus saib tim no seb lawv puas qhia tias muaj muag, muaj muag ces yus pais yuav. Ho hnub no mas lawv tias lawv muaj roob ris no tab sis mas tsis tshua nqhis thiab ces tsis pais yuav. Yog xav noj ces mam nqa pob tawb mus cuab tom tej dej no xwb, hauv cov dej nej pom no mas roob ris coob li coob. Ntshe yog yus tsis nqhis xwb, nqhis ces nqa tuaj pob tawb pov tsuag tsuag ntawm tej qho ntug dej no xwb ces ib pliag xwb ces koj yeej nqa kiag plaub tsib tug mus tsev li ntag. Ib hnub no ces yog cov pus liab ces lawv pub yus nqa ib hnub no 35 tus, ib ob thoob. Ho pus dawb mas 10 tus xwb os, yuav tsum yuav tau xaij os. Mas thiaj pub, tab sis hnub no tsis muaj paub mais, tsis muaj hom phiaj tuaj nuv pus ne, hnub no tuaj nuv ntses ne. Yog yus xav tuam los kuj tau, xav tuam los yeej tau thiab. Tuam li no cov nkoj no, cov nkoj peb cuam no, nws yeej muaj tus rau yus nquam thiab, muaj tus nquam no thiab, tab sis yus tsis nquam thaum twg yog tuam tsis mus ces thau hle kiag tus nquam tom ib sab tav no los nquam pab yus no. Tus nej pom lub pob no mas yog tus tom caj twg os, qhia kom tias koj yuav mus sab laug sab xis, ces koj tsum tau lem tus no, lem tus no, tus no lem sab laug sab xis. Ho yog koj tias koj laj laj tuam no ces cia nws tuam nws li no. Nws tuam nws li no ces yus cia li zaum no ces nws mus xwb a. Ua tej nkoj teb chaws no yooj yim luaj li. Tsom me no nej saib xwb os. Nej cov tsis tau pom dua nej ho nrog pom, nej cov twb pom dua ces tej zaum nyaj tsis zoo luaj twg thiab. Lub nkoj khiav ceev npaum no nej saib, nkoj khiav ceev npaum no, dej mas nplawg nplawg no xwb. Kuv thiab kuv tus phooj ywg wb ob lub nkoj, wb tab tom caij nkoj ua ke sib xeem na. Tab tom sib xeem no yeej tsis muaj leej twg lub nrawm tshaj leej twg lub li na, tam sim no na. Ob lub nkoj no ceev ib yam nkaus xwb na, rau qhov tias mus ib tug lej xwb ne. Ok, noj qab nyob zoo sawv daws na, lwm zaus mam li thaij rau nej saib dua. Twb yuav txog tsev lawm, txog tom tus choj no ces peb yuav nce mus saum qhuav, peb yuav muab lub nkoj rau lub tsheb thauj ces peb yuav mus tsev lauj. Tsis tau ntses, rau mus txog tsev mam li mus noj mov qhuav noj mov ntxuag kua txob ntsw ntses. Bye bye lawm, sib ntsib dua.